Tikli yelhan. Di tebrat tamezwarut n Buṭrus, ixef wis 2, yeqqar: Kkset ihi kra yellan d tiḥraymit, d tiḥerci, d asneɛmel, d leḥsed, d aqejjem, am ilufanen-nni d-ilulen imiren kan, nadit s ccuq ayefki yeṣfan n wawal n Yillu, iwakken ad tegmum yis i leslak. Ma yella tɛerḍem, tufam belli Ssid yelha. Qerbet ɣur-s, netta yellan d aẓru yeddren, i ḍeggren yemdanen, lameɛna ɣer Yillu yettwaxtar yerna ɣlay. Kenwi daɣen yellan d iẓra yeddren, dduklet iwakken ad tesbeddem yiwen n wexxam n ṛṛuḥ, yiwet n tejmaɛt n lmuqeddmin timqeddest, iwakken ad tettqeddimem iseflawen n ṛṛuḥ ara iɛeǧben i Yillu, s Yasuɛ Lmasiḥ. Axaṭer yella di Tira: Aql-i ad sserseɣ di Ṣiyun yiwen n weẓru n teɣmart, ittwaxtar yerna ɣlay. Win ara yamnen yis ur ittneḥcam ara. Lɛaz ihi i kenwi yumnen, ma i wid ur numin ara, aẓru-nni i ḍeggren wid ibennun yuɣal d aẓru n teɣmart, d aẓru n tdarit, d aẓru yesseɣlayen. Nutni iwet-iten wugur, axaṭer ugin ad amnen s wawal n Yillu, d tagi i d taggara-nsen. Lameɛna kenwi d ccetla yettwaxtaren, d tajmaɛt n lmuqeddmin tageldant, d lǧens imqeddes, d agdud i d-ittuḥellan, iwakken ad tettberriḥem leɛǧayeb n win i ken-id-issufɣen si ṭṭlam ɣer tafat-is yesteɛǧiben. Kenwi ur nelli ara zik d agdud, tura aql-iken d agdud n Yillu. Kenwi ur nufi ara zik ṛṛeḥma, tura tufam ṛṛeḥma. Ay imeɛzuzen, ad ken-nhuɣ, kenwi yellan d ibeṛṛaniyen, d imsebriden di ddunit, ad texḍum i ccehwat n tnefsit i yettnaɣen d terwiḥt. Sɛut tikli icebḥen gar wat leǧnas, iwakken anda akken i ken-ttqejjimen amzun d imcumen i tellam, ad walin lefɛayel-nwen icebḥen, dɣa ad ɛuzzen Illu asmi ara d-irzu. Ɣef ddemma n Ssid, ḍuɛet kra yellan d lḥukuma n umdan, ama d agellid yellan d sselṭan, ama d lḥekkam i yesbedd netta iwakken ad ɛaqben imcumen, ad cekkren imdanen lɛali. Axaṭer atan lebɣi n Yillu, ad txedmem lxir, dɣa ad terrem takmamt i lqella n tmusni n imejhal. Kenwi yellan d ilelliyen, mačči d wid yessexdamen tilelli-nsen d leḥjab yettɣummun ccer, lameɛna d iqeddacen n Yillu. Qadret medden merra, ḥemmlet atmaten merra, aggadet Illu, qadret agellid. Ay aklan, ḍuɛet ssyad-nwen s leqder. Mačči kan wid yelhan, ḥninit, lameɛna ula d wid iweɛren. D lemzeyya i win iṣebbren i lemḥayen yettɛeddin fell-as di lbaṭel, iwakken ad yethedden lxaṭer-is zdat n Yillu. Axaṭer d acu n ccan ara tesɛum ma tettewtem imi tɣelṭem? Lameɛna ma tṣebrem i leɛtab mi ara txeddmem lxir, ayagi d lemzeyya zdat n Yillu. S annect-agi i d-tettusawlem, imi Lmasiḥ daɣen inneɛtab fell-awen, iǧǧa-yawen-d lemtel, iwakken ad teddum di lǧeṛṛa-s. Netta ur nednib ara, yerna leɛmer d-iffiɣ lɛib seg imi-s. Netta yettwaregmen, lameɛna ur yerri ara rregmat, yettwaqehhar, ur iggul deg yiwen. Lameɛna yerra iman-is gar ifassen n win iḥekmen s lḥeqq. Netta i iɛebban ddnubat-nneɣ di lǧetta-s ɣef wesɣar, iwakken mbeɛd mi nemmut deg wayen yeɛnan ddnub, ad nidir i lḥeqq. S leǧruḥ-is i tufam ḥellu. Axaṭer tellam tḍaɛem am wulli, lameɛna tura tuɣalem-d s ameksa aɛessas n terwiḥin-nwen. Amin, amin.